Long Walk to Justice, itum penang anajak keding damlo, lapu Nijang Karbi Anglong tang-etsi lapu nihang nangchutan itum pini dak throk, pini throk arni Thangthang chiklo pen non kechengthui aphan pini ta chesiklo, si non itum dak Central Committee amaiphu akhai J I Kathar aphan sang inghong tonglo, itum dak non elomso pen itum chengthupo. Lasi kaningje pon-oji alamthe ke avelo, kemang ke akimi ta kalilo, lamdun akimi thangta avelo. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ha 2016 aningkan pen karju. Lake che kebi aso amen komantu si kangthanji ma pu laso alamthe si pini le thot arjupo. Penap te the anglak tra si arjupo. Penap dikle arni nangklak tra si arjupo. Athema la ingthanthe pulotangte Karbi Anglong si virdetpo ke ante. Oh, virdetpo ilitum. A council ta jasemet itum kacharli ahin, katiki ahin, lapen beha bepar ahin ta itum phodunde pinlo. Asitin ahin ta itum phodunde. Non anu jokti isi vetlo lake council ahem an vetlo. La council ahem arlo ta ilitum bangphli pho akeche kebi ke aphu ke nangjang-etlo ke. Lasi lale kephu ta avelo kejut do lake. Non asakhi thengpo la council ke. Lasi non kachari bom atum ke rat aphan chinghonpo, chelanapo, cheraikompo pusi laso anghoi along kangnilo ke ante, pi aphansi kangni lang ante. Si pini rat chehangjo. Pini lapu-an kachesong alanglitum anu kangthong amek charche chekrongdet abang ke lake. Sining duklo lake. Lasi pini le thot ta pulo la kachesong atum thi thi non reng reng non, ta nelitum klemklepo laso kaningje abang ke lake arpu pen kachetrek mati di. Lasi lake chelar nangpo. Chelarsi non laso akemang kosonsi pechun thekji ma laso alamsi angho pen nangbar nangpo. Lasi pini rat det kachiningrilo, ilitum kadokave ta dak Karbi Anglong Autonomous Council si tongphrong nangpo. Arju nangpo, arju hai nangpo. Adon tin arong tin abangphu tin angho pen ta nangbar hai nangpo. La keche kebi parok aso amen komantu si kangthanji ma pu abang ke itum kadokave ta arju hai nangpo. Lahai thevetlo. Lapu Long Walk Justice pu pu. Kedamtang penang an alam dolo setame non ke chingrumlo pu labangso alam ko-an ahok. Le chingrum aphrang mata kachingrum tang ke lake. Lahai ke biang BJP atum aphrang lahai ke. Alam. Kachingrum aphrang de PSLC isi avelo ke. Lasi isi alam ne pudai abang ke non BJP atum pachethang lason henlo. Je keche kebi aso pensi kachingrum pu. Lasi latum ke pi a-voter list kangthai si keche kebi pen chingrum rong. Kachingrum kali ke netum ke. APHLC along tong ajakong do ma, lapen council along sala so ajakong dolo je keche aso atum aphan amen kangthan ke. Non ka High Court pen ta order van-etlo. Itum sar J I Kathar nangkejapon High Court pen ta itum hai-etlo. Je keche aso amen ingthan nangji. Lapen longle patta ingthan nangji pu abang ajakong ke Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang arideng si dolo. Lasi labangso kangthanji ajakong ke APHLC along non anta avelang. Laso aputhaksi pini kachesong. Lasi Karbi Anglong kedo la BJP along kedo Karbi atum la soibok soibak atum aphan aphrang si la Tuliram Ronghang aphan arjutha. Pi apotsi nangli ingthan thereklo pu arjudam hai ma alanglitum. Lasi nangtum media atum ta arjutha laso alam abang. Media atum ta arjuvek nai, Tuliram Ronghang vanglo pu tangte arjudunnoi. Pi apotsi ningkan throk ningkan kep paleroklo ante. Laso kelerok ajoksi pini itum Karbi Anglong along ke keche aso atum non itum Uttar Borbil along ke nangbuiplaklo jo. Labangso kangthanthe, labangso aron kepathikthe apotlo. Lasi non isi kipudai abang ke labangso aron klemklelo pulo tangte, klem un-elo pulo tangte netum aphan, APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum chari no, agreement lagle chetokde na APHLC pen. Jongsi Tuliram Ronghang kroi pulo tangte nangtum jongsi ingthan helo, klem helo te netum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi council along, netum ingthandetpo. Nangtum jongsi hai helo pulote, Tuliram Ronghang pachini manglanso.